Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nawb, hnub no yog hnub vas thib 1 lub 6 hli ntuj xyoo 2020 nawb. Wb ob niam txiv tuaj ib thaj teb yub kab nyob rau ntawm no. Wb yuav coj mus cog rau cov liaj saum no nawb, tab sis tsis paub hais tias yog leej twg siab phem siab tsis zoo nqa tshuaj tuaj muab tsuag lossis tua nplej tuag tag nkaum tag zoo li peb pom no li lawm nawb, tsis paub yuav hais li cas. Kuv thov hais rau ib tsoom niam tsoom txiv tau paub hais tias kuv ua neej hlob los txog niaj hnub nim no, kuv tsis tau nrog leej twg ua cuab kais lossis muaj ib qho plaub ntug tsis zoo li na. Tab sis lub 5 hlis ntuj kuv tsis nco tias yog hnub puas tsawg lawm, kuv nco tias yog hnub thwv npa lossis yog hnub peb lub as thiv tas los no. Ces nyob rau peb lub zos lossis peb lub xav no muaj cov hu nyaug tau txais cov nyiaj lub caij so kab mob. Ces kuv yog ib tug ua hauj lwm nyob hauv zos thiab, ces kuv yog tus coj lawv cov ntawd mus muab, ces cov kws tsis tau txais cov nyiaj no, lawv muab kuv cem thoob zej thoob zos tas, kuv xav tsis txog tias lawv yuav ua phem li no rau kuv. Ces kuv tsis nco faj thiab, ces hnub no tuaj txog thaj teb no muaj neeg siab phem nqa tshuaj tuaj tsuag kuv thaj teb yub tuag tas zoo li peb pom no nawb. Kuv twb npaj siab hais tias plaub tsib hnub tom ntej no xwb, kuv tsev neeg yuav tuaj muab dob coj mus cog tso cov liaj saum no na has, muaj neeg muab tua li no tas lawm, ntshe yuav tsis tau yub coj los cog lawm lauj, tu siab tshaj. Uas yus los keeb ib cov neeg siab phem neeg siab tsis zoo tuaj txov yus tej qoob loo zoo li no nawb. Kuv thaj teb yub no ob hnub tas los muab tsis tau tua tshuaj no zoo heev na, nws tsis tau puv hli tab sis nws zoo heev, mos nyoos nplooj dauv dauv yog tsi xwb. Tab sis hnub no tuaj saib nws nkaum tas nws tuag tas zoo li peb pom no, tshuav qhov nyuag tuag qhov nyuag tuag tab sis nws tsis ciaj nws tsis tau tuag tas xwb na. Tu siab tshaj li os lawv, cas yuav muaj ib co neeg phem neeg tsis zoo tuaj tsim txom yus tej qoob loo zoo li no. Tus neeg tuaj tua kuv cov qoob loo no, lossis kuv tsev neeg tej qoob loo no, xav tuaj tua kuv na, tab sis tua tsis tau kuv na. Muaj lub teb lub chaw muaj txoj cai nyob ntawd lawv tua tsis los kuv, lawv thiaj tuaj tua kuv cov qoob loo zoo li no. Thov nej tsoom niam tsoom txiv ho pab nrog kuv saib mus li tom ntej kuv yuav thaij.